ni ku ya tshama na mina ta tshama na wena kula xigazini karhi twa ku nandzika n'wana mhani hi kha hi celebrate 1 million views ya Papa Rhulani ka Avuxeni xigazini leswi vulaka ku ri vanhu vo ringana 1 million a ni ta swi vula hi xichangani mara na swi vona ku ri swi nga endla swi ni mita swi ni lavisa ku ni hoze ni humesa ID se ni vhene ku 1 million views hi richa ti 1 million views swi vulaka ku ri vanhu va 1 million va tlange risimu leri or risimu leri wa ri tlangwini ko ringana 1 million ka YouTube ntsena nga se ze vulavula Spotify na iTunes na le ka tin'wana ti-platform ka TikTok na tinghoma leti mi nga ti download mi ti tlanga ko tifonini ta n'wina ni ku u nga rivali ku subscribe u like eka channel ya Gaza Reactors u like video leyiwani u comment matitselo ma wena hi ku celebrate ka Papa Rhulani loko a reacha 1 million views hi lava ku react ka yona ngoma leyiwani a yi kona ka Gaza Reactors mi kha mi tivutisa ku ri swivara va ku eka nkarhi lowu ni ku swivara ava kona mara u nga rivali ku languta video ya Friday u ta va vona swivara va kona ka ti-video leti dropaka hi Friday na Monday mina ni kha ni tisela special edition kwala tindlwini ta vahaxi ta Gaza Reactors hi kha hi reacta tinghoma ta manyanga ta chukele to nyanganya ta ka Gaza wanitwa musi ni ku namuntlha ni tisela straight Papa Rhulani featuring Sabawa and the one and only producer Salani the producer ni kha ni ku va ri Avuxeni xigazini hi leswo wa swi tiva ku hi leswo vhele hi siku ra xigaza Karabina babu Avuxeni xigazini hi leswo Avuxeni xigazini we know Avuxeni xigazini hi leswo Himila Rhulani Papa Rhulani mino nukulo mathambo yara kamika abi wodi soda lekere wadi randa hi leswo hi ku Avuxeni Matsonga ra o mata majita la ma jigi ta ku ma holova jigi ma swinge unlike lesiya swa inani lesiya ku ri red flag lesiya swa inani swa Mthimbani na beri mani lowa beri malo va Mthimbani na va Khulbi so va bananini va holovini fana na video leyi nga reactela leya le masunguleni famba yi search u ta yi vona ya price tag va hambanini va holovini jigi va swin'we va le ku khateni ka ti-picture swin'we va le ku thank you va commentela thank you va hi hohisa va ndle nga ri ku na beef swi nga ri kona mi nga endli swilo swo fana na sweswo na swi tiva ku ti-promo ta hlupanyana mara loko lava promo nga swi kota ku u emaila ka channel ya official zookeepers at gmail.com u ta kota ku promota business ya wena ka channel leyiwa mara hi leswo hayi fandi Papa Rhulani hayi maseve Sei karaga komar hayi sebeli Sei karaga sipo hayi maseve Sei karaga nduba hayi sebeli Sei karaga bombo hayi maseve Sei karaga sawela hayi sebeli Ora eitini hayi maseve Araga bombo hayi sebeli Akutiwa sawela hayi maseve ngwe Yo araga etu hayi sebeli Yo araga etu jigi jela jigi man jigi jela jigi jela jigi jela Selma mani ano tindisa leswani ano fomo profeta ni olumwezi kwembu maku baba tatsa manu Papa Rhulani hayi mfo hi nga yembi adifikile mfo anti adwangi dona ku adwangi do ka dinga ri focus ka music and stuff mara ne ku vulavula ntiso hi track leyi adifikile anti adina album phela ngarivala dina album dio batreke leliwadi bamsaba yankwale adifikile mfo anti kwa ditshembeni or dirange dendla yini diza leti mara adifikile this time lo ba shoto lene adifikile anti ay vulavula ntiso adifikile baba tatsa manu Papa Rhulani baba tatsa manu Papa Rhulani baba tatsa manu Baba tatsa manu
kazi wa wena yo yeka sesi unganithwela la iphepha wena kumbe ikazi wa wena yo yeka sesi unganithwela la because mfumana vanhu van'wanyana o ka hi nga va twisiseki loko hi hlangana i fanekele mafambelo man'we mi nga fambi mi tshunelelane ngopfu swi tikomba eka ku mi swin'wanyani ni fambela nyana ka distance hi swi vona hi nga ha vutisi ku i bebo wa wena kumbe i khazi wa wena njhaninjhani a swi laveki leswiya iphepha wena kumbe ikazi wa wena hi loko se ni nge ni ngaseli vona mani a no tintiyisa leswiwani top tabina top tawena top tabina top tawena top tabina top tawena top tsanana top tsaneki top tsanana top tsaneki ineso Abseni kaseri Abseni kaseri we know Abseni kaseri ineso Ibila runani Baba runani mino Tukuro matako Kara kamika Abi wadi soda Lekere wadi rana Ineso Ikomseli matongana Ai, fome Papa Rolando. Vai, Marcelo. Sei kera kakoman Vai, Seveni. Sei kera kasifo Vai, Marcelo. Sei kera kantuba Vai, Seveni. Sei kera kamtombo Vai, Marcelo. Sei kera sawela Vai, Seveni. Ora eitini Vai, Marcelo. Ora kamtombo Vai, Seveni. Akutiba ai adla u dlane a ri remix le adla u chela hansi kahle kahle cause like if ne bula go di ti provina I remix di ti provina iza le do aba fo di leswi swin'wana sawela Vai, Marcelo. Go Araga etu Vai, Seveni. Go Araga etu Jiggy, jailer. Jiggy, man, jiggy, jailer. Jiggy, jailer. Jiggy, jailer. Kazalali was kota kubigiza Kazalali was kota kubigiza ai shout out my producer mina gaza ne mi producelini let us speak the truth I heard like kuna stories swo tala ngopfu famba ku hisa la the producer ka especially ka Facebook baka mbebere u dzama la ti streams and what and then lexi xi endla ka post yin'wana yin'wanyana u le ku zameni ka ku prove ku ri okay ngoma leyi yi produce hi DJ Khaled featuring Future what I deliwe mali so like azama ku kombisa ku like mi nga n'wi tseketseli loko ti nghoma ti produce channel ya yena ti artist still ta ha kuma split xo ringana na yena or split xo twisiseka va ri na agreement ka split a nga va dyeli mali ya ti streams sisinkwenu like masiku lama hi yingisela tinghoma ka ti streams ma swi vona Kazalali was kota kubigiza Kazalali was kota kubigiza Baba Rulani umudumisili yo yeka leki umudumisili yo yeka leki umudumisili Sudwele ubigas Sudwele kasi man se duela se tshama ni ri vona na vo valekere na vo panyasi na vo mani mara se duela se tshama ni vo i man se duele kasi the producer da yimbelela di ndla yi se duele i man se duele guys Go Muruati wa ina mora wino Muruati wa ina mora Ai, fome Papa Rolando. Lekere kahle go tswela we uyokhetha kahle kubesani uyorumbu esikwembu na Ineso leso di vutisa lekere la because very loko va vula kahle va ri lekere yena a nga ha hlanganisa Papa Rolani na Salani the producer ku ri ku ze ku humelela njampa leyiwa so like yi humeleli njampa leyiwa I think like se like ri wrong la ni nga tshama kona mara a ni hleketa nga ku i video yo hetsela leyiwa ta so a mi ni vone ni cinca ni nghena ka swin'wanyana swimbalo a ni swi tivi ku na chizeka or kanjhani mara ni hlekete ku ri ni famba ni ya vona lava ku voniwa a ni hina n'wa swi tiva ku vanhu vo vona na sweswi va ku heta ku vona video sisi i nkarhi wo ya vona van'wani va lava ku voniwa mani tonga swinene ni ri karhi ni ku u nga rivali ku subscribe u like video leyi u commenta se ni la ku vula swin'wana mi u commenta ka video leyiwa
mina no hungasa na n'wina video yi dropini tolo namuntlha yi dropini Monday na Friday ni vanhu kha ni famba na Spara i ti-video leti hi nga duma hi tona ta Monday na Friday hi leti va hi tivelaka tona ni kha ni nga rivali ku subscribe u like swi tikomba ku ri ha sapotana ka Gaza wa swi tiva ku ri tinghoma ta le KwaZulu-Natal loko ti dropiwa ti va na 1 million views hi siku hi mhaka ku ri vanhu va le KwaZulu-Natal va sapotana each and every time ni ri a hi swi endleni ka Gaza hi promota swilo leswi loko beni mayinkani a dropa hi vi ku nghoma ya yena yi faka ka 100 million views loko Gondi Boy a dropa hi ku million views loko mana dropa hi sapotana Gaza leyiwa va ta yi chava phela cause like ha rava chumu college ya le Giyani yi wini xibedhlele xa Giyani xi wini Midley Thaba na yona vanhu va ka Gaza va rava mati gezi ra beta mara loko nkarhi lowu wa va Ntsan'wisi swilo a swi famba hi nkoka Ntsan'wisi ku na xivulavula xin'wana nga xi vula a ku vanhu va ka Gaza mi ta tsundzuka hi sweswiwani swi le ku endlekaleni ho miyela mara swi tiva ku rhanga tsundzuka kumbe xani generation leyi hina hi nga ka yona a hi yona generation leya ya va Ntsan'wisi cause lava a va ri ka generation leya va swi tsundzuka ku ri okay loko Ntsan'wisi a ha ri kona a ta endla swilo swi famba hi ndlela ni kha ni ku na swi lava ku tisela ti-vlog mara vutomi bya mina vutomi bya wena wa swi tiva Mosi swa ti-vlog swi lava u kha ri flexa nyana swi lava u ri na chomo ya xicumama swi lava u karhi ya mani hi nga ta zevula swo tala ni ri karhi ni ku sapota Gaza Reactors kusuka kwala ku ya mahlweni swa ha ta tsakisa swilo swa ha ri mjojo hi leswo n'wana mhani.